Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ, January ha pa 27 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 6, ka nehˉ 6 te leh 8. Chaw bawˬ paˍ lehˬ, piˉ g'awˇ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, awˬ hoˉ maˇ cawˬ, maꞈ poˍ leh jawˇmawˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui lehˬ mvuhˇ yeˬ yaˇ awˬ pon caˇ tuˬ teˇ hpaˍ mvuhˇ goˇ yanˇ htaˇ ca shaw hpoˆ taˍ ve yoˬ. Gu taˍ heh taˍ-oꞈ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ liꞈ g'a henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, paˉ ceꞈ teˇ hkeh leh piˉ g'awˆ teˇ hkeh ve awˬ lawn htaꞈ g'a henˇ jaw ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, piˉ g'awˆ lehˬ kanˉ g'a hteꞈ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, paˉ ceꞈ chi k'oˆ piˇ ve, Aˬ htoꞈ ma te chehˇ le, awˬ chawˇ piˉ g'awˆ-oˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, aˬ meuꞈ shawˉ hpaꞈ nyi gaˬ k'o, mvuhˇ yeˬ tawˆ la k'o, ngaˬ hui awˬ baˬ tawˆ-e maˇ gaˬ k'o, caˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh ngaˬ hui shaw hpoˆ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ htaˇ paˉ ceꞈ k'o, Oˇ, nawˬ kanˉ ca te ve ca hteꞈ kuiˬ guiˇ ve ceh yoˬ. Chi ngaˬ hui k'o to mvuhˇ haw hk'aˇ suh pawˆ ceh leh poˬ a k'o, pyawˬ jaˇ k'oˆ leh pawˆ toˇ leh poˬ toˇ maˍ piˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, piˉ g'awˆ lehˬ yawˇ te tuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te leh caˇ tuˬ teˇ hpaˍ shaw hpoˆ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ peuˬ leh mvuhˇ yeˬ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, piˉ g'awˆ teˇ hpaˍ awˬ baˬ lo maˇ tawˆ la gaˬ kaꞈ, miˬ k'oˍ hk'aw lo yawˇ shaw hpoˆ taˍ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ leh chehˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, paˉ ceꞈ teˇ ceuˬ lehˬ, shaw teh taˍ ve caˇ tuˬ ve maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ yeˬ htaˇ maˇ tawˆ gaˬ leh g'a meuꞈ suh ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn a poˍ ehˉ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ jaw ve. Oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le k'oˆ k'o, maˇ hpehꞈ la sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu taˍ hehˉ taˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve. Piˉ g'awˆ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo i jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ chi awˬ hoˉ maˇ cawˬ, jawˇmawˇ maˇ cawˬ, maꞈ paˍ sheˆ paˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ yeˬ yaˇ awˬ pon yawˇ shaw hpoˆ taˍ ve yoˬ tehꞈ, tawˇ naˉ veuꞈ shehˍ hpaˇ kaꞈ k'oˆ taˍ ve. Piˉ g'awˆ teˇ ceuˬ bawˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ cawˬ, jehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ cawˬ, kanˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te leh te a ve pa taw, yawˇ hui chi miˬ k'oˍ hk'aw maˇ tawˆ la kaꞈ, yawˇ awˬ pon maˇ dawˇ haˍ, tawˆ la k'o kaꞈ caˇ tuˬ shaw hpoˆ ve, henˇ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ shehˍ ma ehˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ naꞈ kaꞈ gu taˍ hehˉ taˍ ve maˇ cawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, luˬ tuˬ sheˆ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ, Benjamin Franklin oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gu taˍ hehˉ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi ve chi hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ puiˉ ve le k'oˆ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ te maˍ laˇ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ ka naˉ 1, 13 k'o, yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ lehˬ, awˬ hpawˇ heuˆ tuˬ ve yaˇ miˇ haˉ maˇ heˆ. Awˬ hpawˇ heuˆ ve hkehˉ caˇ ve chaw geh teˇ geh g'a loꞈ-e tuˬ ve, kawˆ faiˇ tuˉ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw beˆ maˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Kawˆ faiˇ naˍ maˇ g'a keu leh law ve k'oˆ ve pa taw, awˬ miˇ ma heuˆ shehˍ hpaˇ chaw taˇ vaˇ laˬ tuˬ ve maˇ heˆ, taˇ hkuiˇ laˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve k'o, kawˆ faiˇ hk'a lehˬ g'a gu teh tuˬ ve, naˍ maˇ hk'a lehˬ g'a te teh tuˬ ve, awˬ hpawˇ heuˆ shehˍ hpaˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a lehˬ gu a ve chaw k'o, hkehˉ caˇ kuiˬ hk'aw lo loꞈ-e gaˬ kaꞈ, hk'a lehˬ maˇ gu leh naˍ maˇ ca k'awꞈ vuiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, maˇ g'a loꞈ-e ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve. Chi pa taw, awˬ nyi htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ hui maˇ shiˍ pa taw, hk'a dehꞈ gu taˍ k'oˆ ve chi kawˆ faiˇ gu leh law taˍ tuˬ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve k'o, kawˆ faiˇ hk'a lehˬ gu leh g'a law taˍ tuˬ ve, yehˬ shaw tuˬ ve awˬ vuiˬ cawˬ k'o, yehˬ hk'a lehˬ kanˉ te leh gu leh shaw taˍ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw, teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'oˆ chaw, naˍ mvuhˇ naˍ taweh maˇ faˍ maˇ liˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ baˬ tuˬ ve maˇ cawˬ. A shu kaꞈ g'a gu a tuˬ ve, a shu kaꞈ g'a faˍ tuˬ ve, g'a gu hehnˇ taˍ tuˬ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a gu g'a hehnˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi ve maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, G'uiˬsha caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve htaꞈ gu hehnˇ taˍ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mehˆ k'o neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ gu hehnˇ taˍ ve chaw kaꞈ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha caˇ nyi lawˇ nyi ve awˬ ceuˬ kaꞈ chaw yaˇ geh gaˬ la puiˉ ve law. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ te leh 2 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ, Aˍbraˍhanˍ geh lo k'ai leh nawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ yuˬ leh ngaˬ tuˉ taˇ laˇ-oˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ ve htaꞈ Aˍbraˍhanˍ g'a hkanˍ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, maˇ te neˬ, ngaˬ teˇ ha hk'awꞈ gaˬ ve ngaˬ miˇ ma 90 hk'awꞈ gaˬ ve yaˇ k'awꞈ paw tuˬ ve maˇ cawˬ. Nawˬ yaˇ chi teˇ g'aˇ cuˇ leh awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ maˇ g'awˬ k'oˆ chehˇ. G'uiˬsha yawˇ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha lawˇ caˇ nyi laˇ ve chi teˇ maˬ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ leh, Iˉcaˆ htaꞈ ca tuˉ tanˇ piˇ ve g'a mawˬ ve. Ca G'uiˬsha lawˇ nyi laˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Maˍlaˍhkiˆ liꞈ 3:10 awˬ hk'aw lo tiˉ k'o, ngaˬ lawˇ nyi gaˇ k'o lawˇ nyi k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma ve te lawˇ nyi leh k'o, 10 pun teˇ pun ngaˬ ve mawˇ hpehꞈ ve bon yehˬ lo yuˬ laˬ nyi, mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ, heˆ maˇ heˆ dawˇ k'o lawˇ a nyi caˇ nyi k'oˆ ve, G'uiˬsha chaw yaˇ lawˇ a nyi ve cawˬ ve hk'e chaw yaˇ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ lawˇ nyi hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te nyi awˬ bon g'a maˇ g'a ve, chi oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon k'o ngaˬ hui G'uiˬsha caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na ve, G'uiˬsha haꞈ ve teˇ ceuˬ chi nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ cawˬ htaˇ, G'uiˬsha lawˇ nyi laˇ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve law. Oˇ ve hk'a shuˍ neˇ haiˬ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, neˇ haiˬ hk'aˬ hk'e awˬ lehˉ k'awehꞈ cawˬ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ ve teˇ maˬ ceh tiˉ a yeˇ uiˍ jaˇ law mehˍ. Chi pa taw, G'uiˬsha lawˇ nyi laˇ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ gu taˍ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ce k'ai ve chaw maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ, le awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve mehˍ. Le peuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, oˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o peuˬ laˇ k'o k'awꞈ gu te tuˬ maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve, awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw ceh tiˉ ngaˬ hui te hpehꞈ ve awˬ yanˇ chi ve peuˬ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a. Chi hkehˉ caˇ shehˍ hpaˇ maˇ laˬ sheˍ htaˇ ceh hk'a leh g'a gu a ve, hkehˉ caˇ shehˍ hpaˇ laˬ awˬ k'o, gu a ve maˇ cawˬ k'o maˇ g'a loꞈ e ve yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'a hk'e le hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ ka naˉ 19 leh 31 awˬ hk'aw lo moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, k'awꞈ dawˇ nawˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, paw sha paˍ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ yawˇ hk'aw jaˇ chiˆ jaˇ ve a mawˬ leh Laˍzaˍruˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ k'o Laˍzaˍruˆ k'oˆ ve chaw awˬ paˇ lo nehˇ maˇ g'a k'ai, yawˇ caˇ ceˇ dawˬ ceˇ ceh g'awˆ caˇ ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ Laˍzaˍruˆ ve laꞈ naw a iˉ kaˆ tiˇ leh ha tehˬ dawꞈ laˇ tuˬ yawˇ dawˇ nawˇ la ve, awˬ nyi paˍ ngaˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chi moˬ naˆ hoꞈ hk'aw maˇ gaˬ tuˬ Laˍzaˍruˆ htaꞈ k'ai pui tuˬ yawˇ dawˇ nawˇ la ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Chi pa taw ha pa ba htaˇ hkeh g'a g'awˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ htaˇ iˉ kaˆ g'a hk'o ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, a shaꞈ teꞈ aˬ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ leh daꞈ ve kanˉ htaꞈ nawˬ maˇ te ve yoˬ law k'o, nawˬ suh k'o nawˬ te tuˬ ve teꞈ chiˉ kaꞈ k'awꞈ gu tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ ceh tiˉ mehˍ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te g'a ve leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ g'a ve awˬ bon g'a tuˬ ve chi a shaꞈ teꞈ htaˇ te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve awˬ yanˇ maˇ leh sheˍ htaˇ, nawˬ kanˉ te ve htaˇ maˇ peuˬ sheˍ htaˇ nawˬ te tuˬ cawˬ ve hk'a peuˬ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ loˍ ve hk'e, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve maˇ leh sheˍ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, maˇ zuhꞈ sheˍ htaˇ te kuiˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te leh gu law taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, a shu te k'o chi bon g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ maˇ leunˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Naˍ manˇ maˇ vuiˬ teh ve chaw teˇ g'aˇ awˬ naˍ manˇ vuiˬ a ve chaw geh ca chiˇ ve, chi laˇ maˇ hpehꞈ, chi laˇ maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui a shu te k'o chi bon g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu g'aw ve, bon lawˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te ve, tanˇ ve luˬ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, mehˉ k'ai ve co ha htaꞈ g'a tuˬ htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ te k'o, nawˬ g'a ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e iˉ shiˍ caˇ leh awˬ yaˇ ciˍ maˇ hkehˇ, awˬ pa awˬ e venˇbaˆ te leh yaˇ venˇbaˆ maˇ hpehꞈ. Yaˇ iˉ shiˍ caˇ leh awˬ pa awˬ e ciˍ maˇ hkehˇ, yaˇ venˇbaˆ te pa taw awˬ pa awˬ e venˇbaˆ maˇ hpehꞈ. Venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ a shu yawˇ te k'o yawˇ pfuhˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui a shu te k'o chi g'a ve yoˬ. Nawˬ te ve daꞈ ve kanˉ ngaˬ a ciˉ chiˇ laˇ neˬ k'oˆ maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pa awˬ e taꞈ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a gaˬ chaw teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ loˍ ve, hteˇ g'a k'oˆ ve k'o, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ bon lawˬ tuˬ loˍ ve, Liꞈ hpu g'aw tuˬ loˍ ve, awˬ chawˇ paˆ meuˍ daꞈ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ loˍ ve, hpu tanˇ tanˇ tuˬ loˍ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ loˍ ve, mehˉ k'ai ve co ha g'a tuˬ ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ loˍ ve, chi teˇ hpaˍ nawˬ te ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o nawˬ awˬ to k'awˇ lehˬ nawˬ k'ai tuˬ ve laˇ. Nawˬ maˍ g'a ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ laˇ tehꞈ k'a mvuh liꞈ shehˆ a nyiˇ chi teˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o, oˇ poˬ poˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ jaˇ. Ngaˬ awˬ bon yaˇ g'a k'o ngaˬ oˇ htaˇ chi hk'e te aˉ cawˇ lawˬ, oˇ hk'e te aˉ cawˇ lawˬ dawˇ nawˇ kaꞈ dawˇ nawˇ maˇ hpehꞈ-oˬ. Nawˬ maˇ te aˉ ve awˬ ceuˬ nuˇ kaˬ lo maˇ g'a. Nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ hk'a te ve hk'a peu-eˬ nuˇ kaˬ lo g'a tuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ te ve kanˉ lehˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ chiˇ daꞈ ngaˬ daꞈ g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh te ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, nawˬ te k'o nawˬ g'a ve, ngaˬ te k'o ngaˬ g'a ve, nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shaˍ tiꞈ te leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon kanˉ maˇ te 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 leh, a shaꞈ maˇ leh k'ai tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te sheˍ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, gu taˍ hehˉ taˍ ve maˇ cawˬ k'oˆ leh, luˬ k'ai sho k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ k'o lehˬ, suh k'o moˬ naˆ awˬ hk'aw gaˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ daꞈ ve kanˉ htaꞈ maˇ te taˍ ve k'o, nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ g'a tuˬ ve kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ cawˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yehˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ naˆ kuiˬ tawˆ maˇ htaˇ suhˍ tawˆ ve i tuˬ ve k'oˆ ve, nawˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ daꞈ ve kanˉ htaꞈ nawˬ maˇ te taˍ ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ maˇ sha. Nawˬ awˬ baˬ lo hk'a leh maˇ leˬ guiˇ leh awˬ yanˇ gaˬ htaˇ bon shiˍ caˇ loꞈ hteˇ a k'oˆ ve chaw shu leˬ guiˇ chehˇ leh shu teˇ naꞈ g'a gu hehˇ ve chaw nawˬ ca g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'o, chi ve awˬ hk'aw leh cuˇ yiˍ cawˬ ve yehˬ teˇ hpaˍ shaꞈ shuˍ leh, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na yuˬ leh a shaꞈ maˇ teꞈ k'o, beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ k'o ce k'ai tuˬ yoˬ. Law k'o, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui aꞈ kehˉ kanˇ paˆ uiˍ ve mvuhˇ yeˬ laˬ ve hk'e mvuhˇ hpe lo ce la ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, mvuhˇ haw meuˆ ve hk'e le ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu lo ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ laˇ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve, Iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve hk'e ngaˬ hui nyi ma k'aw lawˇ hpaꞈ uiˍ leh heuˆ gaˇ leh sheˉ lai ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve. Oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ htaˇ, ngaˬ hui g'aˇ ve awˬ paˇ neˇ gaˬ htaˇ te ve k'o, hk'aˬ hk'e te-oˬ. Vaꞈ tiˉ paˍ lonˉ heh vaꞈ lonˉ teˇ hkeh yawˇ ve ciˍ te suhˆ cehˬ hk'a te gu tuˬ leh tuˬ chehˇ ve, oˇ ve htaꞈ heh puiˉ teˇ hkeh mawˬ leh, aˬ htoꞈ ma te le vaꞈ lonˉ nawˬ meh k'oˆ leh, vaꞈ tiˉ paˍ lonˉ k'oˆ piˇ htaˇ, caˇ paˍ laˬ k'o vaˇ tuˬ ve ngaˬ ve ciˍ htaꞈ gu shiˍ chehˇ ve k'oˆ ve, hk'aˬ le nawˬ ve caˇ paˍ tehꞈ na nyi piˇ ve, caˇ paˍ laˬ htaˇ nawˬ gu shiˍ k'o, nawˬ suh ve ceh yoˬ-e tehꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le. Awˬ yanˇ cawˇ-a htaˇ ngaˬ hui maˇ te k'o, awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a htaˇ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, piˇ g'awˬ ehˉ teˇ ceuˬ lehˬ, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ naꞈ kaꞈ gu taˍ hehˉ taˍ puiˉ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˬ chehˇ pa chehˇ ve le, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ goˇ mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ goˇ mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ cha hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ peˬ chehˇ pa chehˇ ve awˬ hk'aw lo, oˇ ve teˇ yanˇ gaˬ k'o chi ve awˬ pon, oˇ ve teˇ yanˇ awˬ pon chi ve awˬ pon k'oˆ ve hk'e, chi teˇ caꞈ naꞈ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo, teˇ caꞈ naꞈ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a tuˬ ve awˬ pon chi teˇ caꞈ naꞈ a shaꞈ teꞈ htaˇ, hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ leh, kanˉ te g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ htaˇ, awˬ bon g'a ve yoˬ mehˍ. Hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve leh G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˍ ve hk'e daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'awꞈ g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le awˬ pon gu taˍ hehˉ taˍ puiˉ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shu yawˇ kanˉ htaꞈ maˇ bawˬ ve hk'aw hk'a te puiˉ tuˬ g'a hpehꞈ laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ tawˍ daꞈ hkaꞈ daꞈ g'aˇ tuˬ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha lawˇ nyi laˇ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ ga laˇ leh, ngaˬ hui te taˍ ve ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ g'a gaˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˬ yawˇ shiˍ leh kanˉ te g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve, lawˬ k'aˉ caˇ g'a ca caˇ ve hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ shaˍ bawˆ caˇ ve htaꞈ taˍ leh, ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'a shuˍ, shawˉ pawˍ shiˉ nyi awˬ pon g'a caˇ g'a te ve teˇ ceuˬ le kaꞈ hk'a leh ca g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shiˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a fanˬ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a leh gu g'a fanˬ g'a tuˬ k'o, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha uˉ peunˍ haꞈ shaˉ sheh k'ai laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ha k'aˉ leh venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve pa taw, nyi ma luˬ shuˍ shaꞈ peuˬ taˆ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law htaꞈ caˉ daꞈ leh, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te leh nyi ma luˬ leh hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te leh k'awˇ leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a paw a pi loˍ ve chehˇ cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ k'oˆ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha caˍ laˇ tawˆ laˇ tuˬ awˬ pon leh, awˬ hpawˇ awˬ miˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ liˇ hk'aw hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon leh nawˬ ha k'aˉ laˇ ve loˍ jaˇ ve pa taw nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ maˬ le le teˇ g'aˇ le htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, teˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, awˬ to nyi ma co hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, awˬ yanˇ naˍ riˍ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ ve baˆ dawˇ hpfuhˇ lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo, te yaˇ ve venˇbaˆ maˇ jaˇ htawˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw, nawˬ htaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ leh, dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ tuˬ yoˬ. Miˬ guiˬ chi hk'oˆ, Yeˍsuˆ laˇ ve, Yeˍsuˆ laˇ ve, hteˇ cawˇ ve chaw, awˬ pon maˇ heˆ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ, venˇbaˆ htaiˍ hk'awꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ maˇ leh sheˍ htaˇ, nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˍ pa lo, awˬ leh teˇ nyi gaˬ k'o, Yeˍsuˆ k'awꞈ yaꞈ la leh, a ciˉ leh yawˇ htaꞈ pehˬ